Dagsins. Já, komið í sæl. Við ætlum að halda áfram umfjöllun okkar lykkjur núna. Við erum búin að tala til dæmis vællykkjur og dúvællykkjur og nú ætlum við að tala aðeins fleiri möguleika. En ræðum hérna aðeins almennt lykkjur fyrst. Já, hvað er lykkja? Lykkja er raunverulega forritunar konstruksjón, getum við sagt, sem að endurtekur einhverja settingar eða röðsettinga aftur og aftur. Og það er talað body of the loop eða meginmál lykkjunar eru þá þessar settingar sem að þarf að endurtaka. Og sérhver endurtekning í lykkjunni er það sem kallast á ensku iteration og við notum íslensku orðið ítrekkun yfir það. Og það eru ákveðnar spurningar sem maður þarf að velta fyrir sér þegar maður er að hanna lykkjur. Og það er til dæmis það að hvað á að vera í meginmáli lykkjunar? Hvað er það sem á að framkoma aftur, aftur, aftur? Og hversu oft á að ítra? Nú, ég nefndi hérna upp að ég, við höfum skoðað væl og dúvæl lykkjurnar og við höfum líka rætt hennar mun á væl og dúvæl að væl lykkjurnar í vælykju þá er athugað gildi á búlsegðunni sem stýrur lykkjunni í upphafi lykkjunar. Og það veldur því að það getur verið svo að meginmál vælykjurnar sé aldrei kert. Það er í þeir tilvöku sem að búlsegðun skila strax fáls. Hins vegar í dúvælykjunni þá er gildi búlsegðarinnar athugað í endan á lykkjunni og það þýðir auðvitað það að meginmál dúvælykkjunar er keyrt að minnsta kosti einu sinni. Og ef við aðeins rifjum upp hérna málskipan fyrir væl og dúvæl, þá sjáum við hér að við erum með væl, líkur orðið væl, síðan erum við með búlsegð innan svega. Búlsegðin er það sem að við köllum að þetta er umlega stýrisegð lykkjunar og stýri því hvort að lykkjan er framkvæmt aftur, hvort að er farið að ítra aftur. Og í því tilviki að búlsegðin er trú, þá framkvæmum við settingar sem er inn í bodyinu á vælykkjunum, þar að segja megi mál lykkjunar. Nú ef að búlsegðin er fólst, þá er bodyið ekki kyrrt. Dúvælsettingin, þá erum við með líkilega orðið dú, síðan opnast blokk hjá okkur. Við erum með settingar inn í blokkinni, það er þá megi mál dúvæl lykkjunar, en væl eða búlsegðin sem að stýri lykkjunni er hér í lokin. Og það er með að ljóst að við förum að miskosti einu sinni hér í gegnum dú hlutan. En þetta höfum við allt rætt áður svo sem. Nú, við höfum aðeins talað þennan increment virkja, hækkunar virkja, í tengslu við lykkjur og í settingu eins og hér, number plus plus, þá verðum við að nota þennan virkja til þess að hækka gildið á number breytunum 1. Nú, við getum líka að nota increment virkjan í reiknisegðum almennt, til dæmis í þessu dæmi hér, int number saman sem 2, við skilgreinum breytu af taginu int, hún heitir number, hún hefur gildið 2, og svo verðum aðra breytu hér, int value produced, til saman sem 2 sinni number plus plus. Og en það sem maður þarf að átta sig á þegar maður er að nota increment virkjan svona í reiknisegðum er það að áður en að number er hækkað þá er number gildið notað til að reikna út segðina. Það er að segja við fáum sko number plus plus skila fyrst gildinu 2 sem er þá margfaldað með 2 sem gefur þá 4. En síðan er number sérst, eftir á hækkað 1. Þetta maður þarf að passa sig aðeins á þessu. Sérst að number plus plus skilar núverandi gildi á number og síðan er number hækkað. Þannig að ef við notum number plus plus í einhverju reikningsegð, þá
erum að nota gildi á number áður en það er hækkaðið mitt. Hins vegar, og þetta er það sem er raunverulega kallast postfix notkun á increment virkjanum. Hann kemur á eftir. Svo er til önnur táknun sem er prefix táknun. Það er að segja plus plus virkin kemur hér á undan number og í því tilviki erum við að hækka number breytuna fyrst og skila raunverulega nýju gildi á number. Þannig að segð sem nota plus plus number, hún mun nota gildið á number eftir að það hefur verið hækkað upp. En takið eftir í báðum tilgjum, hvort sem verum með number plus plus eða plus plus number, þá hefur number gildið, þá hefur number breyta sama gildið í hvori segðinu sem er. Það er að segja að við erum alltaf að hækka number. Og ef við sjáum hérna dæmi muninn, ímyndum okkur hérna að við séum með number breytu sem hefur gildið 2, við erum með value produced sem er að tæginu 1, það er saman sem 2, þess að sinna number plus plus. Já, þetta þýðir það að number hefur gildið 2 og það er það gildið sem við notum til að margkvalda með 2 og fáum út 4, en eftir margkvaldinuna er number hækkað. Það er að segja, ef við skrifum hérna út á skjáin, cout, value produced, bil og number, þá fáum við 4, af því að 2 sinum 2 eru 4, það er fyrir gildið value produced, en number hefur gildið 3. Af því að við höfum hækkað number, það gerum það raunverulega eftir á. Nú, ef við gerum þetta hins vegar, notum prefix virkjan, plus plus, alveg nákvæmlega sama dæmi, int value produced er saman sem 2 sinum plus plus number, Nú þá hækkum við number fyrst áður en við margkvöldum með 2 og þannig að number er 2 og verður þá 3 og 2 sinum 3 er 6 sem verður þá value produced og number verður 3. Þannig að þetta er gott að átta sig á þessum mun. Hér er líka annað dæmi notkun á increment virkjanum. Hérna eru við að spyrja notandan how many items did you eat today og notandinn slæri number of items in, af lyklaborði. Þessi number of items er skilgreint sem integer á taginu int. Svo erum við með total calories hérna og count sama sem 1. Og svo spyrjum við líka notandan enter the number of calories in each of the number of items. Number of items er það sem notandinn slá inn. Og við sláum inn hérna number of calories. Og þá síðan er hérna notu vællykja á meðan að count plus plus en minni það saman sem number of items. Hvað þýðir þetta raunverulega? Já, við erum raunverulega að bera saman count við number of items, það er að segja á meðan að count er minni það saman sem number of items, þá gerum við eitthvað. En að því að við erum nota postfix versjónuna, þá er count hækkað eftir samanburðin. Það er að segja count minni það saman sem number of items og svo er framkvæmt count plus plus. Þannig að þetta mun keyra eins og sést hér í dialóginu ef að notandi slærin 7 þá mun vælykjan lesa inn af lyklaborðinu 7 sinn 7 gildi. Og í sérhverju skrefi í vælykjunum mun count verða hækkað síðan upp. Athugið það, við skulum kannski aðeins opna hérna CodeBlocks. Þetta er display 3.10. Hérna þýði ég og keyri How many items did you eat today? Segjum bara 3. Enter the number of calories in each of the 3 items. Segjum bara 10, 20 og 30. Total calories eaten today er 60. Þannig ég sló en 3. Það er því ég fór 3 sinnum í gegnum þessa vælykju hér. Þessi setning, þetta er
kannski eitthvað sem er ekki mjög algengt að sjá, vegna þess að algengara væri að sjá while count, minna sem number of items, og í lok lykkjunnar er the count hækkað. En þetta er nákvæmlega sama virkni. Þrýr, tíu, tuttugu, þrjátíu, fáum nákvæmlega sömu virkni. Þannig að er ágætt að gera sér grein fyrir því að ef við erum með count plus plus inni í samanburðum sjálfum, þá er ekki incrementað fyrir en eftir að það er count, það er gildið að count sem er borið saman við number of items og síðan er count breytan hækkuð. Nú, sambærilegt gildir decrement operatorinn, hann virkar á nákvæmlega sama máta, þannig ég ætla bara að sleppa þessari umfjöllun því skoði það. Nú, þá erum við komin að